Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi mơi kiăng ră glaĭ, mơtă mơtăn, laih dơ̆ng tơlơi kơ mơi ƀuh, sem lăng kơ bruă hơdră. Truh ƀơi ala, ta ƀuh lŏm ta rĭm čar. Yua hăng tơlơi phŏk tuang lu mơnuih ruă ruê rĭm čar. Yua hơget lĕ, ană mơnuih ta ƀơi ala anai, pơkơdơ̆ng čô, pơkơdơ̆ng čar adih, pơkơdơ̆ng čar adih. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi mơi ră glaĭ anai met wa ah, ta ƀuh tui Mi lĕ, tar ƀar lŏn ala, thâo kơnang pơphao, phao kơtuang pă ñu kơbiă. Ñu kơnang pơphao kơtuang, ñu kơnang brơi kơ lơi. Anŭn kơ mơi hmâo ƀiă kơ tơlơi video mơ̆ng mă VOA. Kiăng ruă ruê kơ pơtlaih čun brơi kơ ană ƀuôn sang ta ruă ruê kơ tơlơi đăp năng, laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀu hmâo tơlơi pơhil pơngă tơdruă ôh. Abih bang bruă jao kơ Ơi Adai. Mơsĕ anŭn kơ mơi tơlơi glaĭ anai met wa ah, abih bang bruă brơi tơ ih hmư̆ pơñen, laih dơ̆ng thâo pơklă tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông. Yua hơget lĕ, yua tơbiă mơ̆ng kơ abih bang ta kơƀah tui sem, ta kơƀah tui dlăng, ta kơƀah tui hmư̆. Yua anŭn ta pơhiăp kiaŏ tui kơ ta kiăng, ta ruê kiaŏ kơ ta thâo, ta ngă kiaŏ kơ ta ƀuh. Tơdah ta hmâo pơñen ôh abih bang bruă hơdră, ƀu hmâo phara ôh tơlơi anŭn lĕ, jing tơlơi pơhiăp ta ñu soh ƀơi anăp ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng ta črŏk lan mơ̆ng ană ƀiă ta pô, kơnung djuai ta pô, ayŏng adơi ta pô, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lu mơnuih ƀu kiăng hmư̆ ôh ta pơhiăp. Lu mơnuih kăn čang lơi jĕ giăm ta. Anŭn kơ mơi tơlơi čun anai. Anŭn yơh abih bang bruă Mi ñu ră anai mơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi čun čar Mi hăng Đài Loan. Anŭn ñu lĕ anai Mỹ không loại trừ khả năng sản xuất vũ khí chung với Đài Loan. Ih ƀuh. Anŭn kơ lĕ, ta ƀuh laih. Hơnai, čar lơi kiăng pơdơ̆ng hăng čar Đài Loan. Boh klă ñu lĕ ta ƀuh laih, hlâo dêh Trung Quốc ñu kiăng bá chủ, ñu yap ƀơi anih đảo Hải Ngư Đài Loan. Kiăng kơsung mă ñu. Anŭn ñu tŭm klum dram gơnam Mi lĕ ñu mă brơi pơgang, yua dah Đài Loan lĕ ñu yap đồng minh tơpul tơ ñu. Samơ̆ ƀing Trung Quốc lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh, ñu lĕ ngă abih bang ñu kiaŏ tui kơ guai, kiaŏ bản đồ, kiaŏ lĕ ñu lĕ guai anŭn guai kơ ñu, ƀu djơ̆ guai Đài Loan ôh. Yua anŭn ñu kiăng kơsung mă. Anŭn akŏ ñu čih anai Mi ƀu hmâo pơdơi ôh, ƀu hmâo phara ôh, pơkrăp met phao kơtuang, mơkra pơphao sĕ hăng Đài Loan mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tŭm klum, tơlơi ta ƀuh lŏn čar ta pơmĭn ta lĕ drŏng, laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ pia ta ƀu kiăng ngă čar adih čar anai ôh. Samơ̆ hơget lĕ, mơnuih lŏn ala anai met wa ah ñu thâo muañ, thâo hil, thâo nač, thâo pơngă tơdruă đôč. Yua hơget ñu ƀu hơdip ôh kiăng grăp hrơi mông mơak pô adih mơak pô anai. Yua dah lŏn ala anai lĕ bă hăng tơlơi soh sat laih. Ta anăm mĭn lĕ ƀuh kâo đaŏ kâo hmâo tơlơi mơak lah. Ta anăm mĭn ôh kâo ƀuh kâo ră anai kâo mdrŏng sah ƀu hmâo pô hlơi dưi ngă kâo hmâo. Kang ta hmâo tơlơi mdrŏng kang lu mơnuih hil nač mưč. Kang ih rơgơi kang lu mơnuih mưč kơ ih. Lĕ kang ih mlŭk kang lu mơnuih mơ̆ mưč kơ ih. Ñu găp năng đôč met wa. Tơlơi anŭn yơh ta ră anai ta pơư kơ tơlơi sang dŏ, ta pơư kơ teh đĭ, ta pơư kơ hmâo lŏn ala, ta pơư kơ hmâo Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu hmâo dưm dăp laih. Rĭm čar, rĭm anih. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ rĭm čar lĕ. Yua dah ră anai ta tŭ čruk lăn. Ƀah Ơi Adai lĕ dưi ngă. Ơi Adai dưi pơkra. Ơi Adai phat kơđi. Mơi kiăng tlaih čun biă. Tơlơi Ơi Adai dưi pơkra hiam yơh, abih bang Ơi Adai dưi ngă abih bang. Ƀu hmâo bruă hơget ñu ƀu hmâo dưi ngă ôh. Samơ̆ yua hơget Ơi Adai brơi mơnuih dăng mơnuih met wa. Tăp năng mơnuih dăng ta, ƀuh ih ƀu dưi lĕ tơlơi soh kâo, kâo hŏ Ơi Adai. Tăp năng lĕ ƀuh kâo ih ƀu dưi pơhiăp kâo, kâo hŏ Ơi Adai. Tăp năng ƀuh ñu dưi soh laih, ñu kơ ta ƀu dưi nao lĕ pơ kơ ñu, ñu Ơi Adai bĕ, jao Ơi Adai bĕ. Ih ƀuh. Yua hơget lĕ tơlơi pơhiăp anŭn, yua dah tơlơi pơhiăp anŭn mgao met wa. Anŭn Ơi Adai hmâo dưm dăp laih mơnuih dăng mơnuih pơkra met wa. Anŭn kâo hmâo tŭ sa čô pô đih. Anŭn tơdah ôh hmâo ôh mơnuih găn rŏk, nao rŭ tơgŭ ñu, ñu tơgŭ mơ̆. Ƀu hmâo. Yua dah Ơi Adai ñu brơi laih mơnuih dăng mơnuih. Rĭm čar ñu brơi khua kiă kriê. Khua ñu, ha boh ƀôn ñu hmâo gŏng plơi. Pluh čar ñu hmâo khua kiă kriê khua čar. Ta lĕ pơtao, Yuan iâu vua, anŭn tổng thống anŭn. Ñu hmâo. Jrai ta đưm đă ră hlâo dih mơsĕ ta hmâo khua plơi. Khua plơi yơh prŏng biă mă. Jrai ta. Phrâo anai đôč ta thâo lĕ tổng thống. Phrâo anai ta thâo ta lĕ chủ tịch. Phrâo anai ta thâo lĕ giám đốc. Rơnŭk đưm dih ka đă rơnŭk ka hmâo Yuan ka thâo Mi ôh, ta hmâo iâu tổng thống ôh. Pap ñe mĕt wa kơ tơlơi ruă ruê hmâo, ayŏng adơi ta hmâo iâu rê, anŭn kâo mơčih biă. Anŭn anai kơ tơlơi mơi kơtlah čun, tơlơi ruă ruê anai, brơi ih sem hmư̆ biă kơ tơlơi čar Mi hăng Đài Loan, mơtăp tăn ruă ruê anai. Của hòn đảo Đài Loan là ưu tiên hàng đầu đối với các đợt chuyển giao vũ khí của Hoa Kỳ. Đảo Đài Loan. Những phát biểu này được ông Raymond Greene, giám đốc mới được bổ nhiệm của Viện Hoa Kỳ tại Đài Loan AIT và là đại sứ Hoa Kỳ trên thực tế, đưa ra trong một cuộc họp báo tại Đài Bắc. Ông Greene nói thêm rằng Đài Loan không phải là mục tiêu duy nhất của Bắc Kinh sử dụng sự đe dọa và cưỡng ép để thay đổi nguyên trạng. Anŭn anai Đài Loan lĕ ƀu djơ̆ sa boh čar čar, ta lĕ sa boh Bắc Kinh ôh, Bắc Kinh tơlơi tơjuă laih dơ̆ng lŏm ta tơlơi ngă mơneč mĕt wa. Samơ̆ yua hơget lĕ. Anŭn yơh, Đài Loan lĕ Mi lĕ Trung Quốc lĕ ñu huĭ kơ Mi can thiệp. Yua anŭn anai Mi tự xưng ñu lĕ Mi không loại trừ khả năng sản xuất vũ khí chung với Đài Loan. Anŭn tơlơi tŭm krŭm yua hơget lĕ tơbiă mơ̆ng đảo Krưm. Đảo Krưm anŭn lĕ jing hăng Trung Quốc lĕ kơ ñu đảo ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng Đài Loan lĕ đảo kơ ñu. Samơ̆ kiaŏ đơ mơ̆ng tơlơi bản đồ, mơ̆ng tơlơi kơdrel biên giới lĕ jing đảo lĕ thuộc kiaŏ tui gah anih Đài Loan. Samơ̆ Trung Quốc lĕ ƀu djơ̆ ôh đảo ñu mơ̆n. Tơlơi anŭn yơh hă anai lĕ grăp hrơi tăm blan tăm yơh ñu kiăng ngă sat laih dơ̆ng čuih kiăng pơtuh pơphao ƀơi anih čar Đài Loan. Laih dơ̆ng kiăng mă kơ lĕ đảo Krưm. Anŭn đảo Krưm kơ̆t tŭ yua ƀơi anŭn kơ̆t ñu hmâo. Tơlơi anŭn lĕ đảo Krưm anŭn lĕ jing ñu hmâo ƀơi anŭn hmâo ñu yap ia pơtuir. Yuan iâu sang iâu anŭn. Iâu thô anŭn. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo lu tơlơi atur ia dih hmâo ñu yap đá quý. Lu mơnơ̆ng anŭn ih tŭ yôm, yua anŭn ñu pơsua. Thậm chí hmâo vàng mơ̆n mơ̆n. Anŭn hlâo ñu pơsua anŭn lĕ yua dah hmâo tơpul mă bruă địa chất, địa lý kơ bruă nao kơsem lăng mă atur ia, ñu ƀuh laih. Yua anŭn ñu ngă mơneč hiư̆m ƀơi, ñu khŏm ñu tui mă kơ lĕ đảo anŭn. Trung Quốc hăng Đài Loan ñu iâu đảo Krưm anŭn. Anŭn mơ̆ ta ƀuh ră ruai ră anai, yua lu mơnuih ta ră ruai ƀuh yua hơget lĕ ƀing arăng pơsua kơ lŏn, yua hơget ƀu djơ̆ pơsua ôh, yua dah mơnuih, dang mơnuih. Anŭn yơh ñu pơkơtưn. Kiăng pô dih, pơkơtưn pô dih mơnuih. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ră anai mơsĕ mơ̆n ih hyu pă anih ih nao ih lăng. Tơdah ih hơdip hmâo tơlơi mluk biă, thâo biă tơsĕt arăng hua hil ôh. Tơdah ih mluk tơdơi yơh, khŏ tơdơi yơh, arăng mưč, arăng mač. Pơ tơdah ih mgao yơh, arăng mưč mơ̆n. Tơdah ih mdrŏng yơh, arăng mưč mơ̆n. Tơdah ih rơgơi mơ̆n, ih ƀu hmư̆ arăng, arăng mưč mơ̆n. Yua anŭn mơnuih ta hmâo tŭ mă ană ƀôn sang ta đôč. Ƀai jai kơ mơnuih lŏn čar mdrŏng ring gah, ñu mdrŏng. Ñu mơkra pơphao kơtuang, ñu kiăng pơplông lăng. Anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp hmâo hrơi tuč ƀơi lŏn anai hmâo tơlơi rŭng djăp anih. Tơlơi rŭng anŭn pă djơ̆ mơ̆ Ơi Adai brơi, mơnuih dang mơnuih. Yua dah hơget lĕ Ơi Adai bruă ñu kiăng laih. Ñu hmâo brơi laih ană ñu kơ Khua Yêsu Krist. Trŭn ƀơi lŏn anai hmâo djai brơi laih kơ ta, tơm anŭn laih ñu kơ trŭn pơ ta. Samơ̆ hrơi tuč tơdơi dah hmâo ñu trŭn sa blư̆ mơ̆ng anŭn. Ñu dŏ mơta tơm pô thŭn. Mơ̆ng anŭn yơh, ană ƀôn sang ta ñu trŭn ñu pô. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă lĕ. Khua dih, čah blah čar dih, čar anŭn, tơlơi anŭn kâo. Anai ñu kơdơ̆ng kơčưm tơlơi blah ka ƀu hmâo hrơi tuč ôh. Anŭn tơlơi anai lĕ mơi mơtă mơtăn brơi mĕt wa ing ƀôn sang ta anăm črôk ôh. Ta lĕ ƀuh ta hmâo Ơi Adai, ta ƀu huĭ ôh. Kăng ih hmâo Ơi Adai, dŏ ƀĭt kăng ih thâo răng, kăng ih thâo ƀuh. Kăng ih hmâo Ơi Adai, kăng ih lu ih tơlơi luă gŭ, thâo ngă hiam, thâo ru phung găp, thâo ngă tơpul, lĕ thâo tŭ jum. Tơdah ih hmâo mơ̆ Ơi Adai, ih ƀu thâo djru arăng, ih lĕ bruă anŭn jao kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng ƀu thâo khăp pap arăng, ƀu dưi ih lĕ brơi kơ arăng, tơlơi anŭn lĕ ih jao kơ Ơi Adai, tơlơi anŭn pô ta hiăp mơgao ta pô mơ̆n. Yua dah Ơi Adai brơi mơnuih dang mơnuih, mơtlaih dang mơnuih ră anai. Čang jai tơdah ih djai mơ̆ng anai lĕ bơngăt ih nao Ơi Adai djơ̆. Tơlơi anai asar ră anai ih ƀu dưi nao Ơi Adai ôh. Yua hơget ka truh hrơi tuč ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi mơi ră tơlơi mĕt wa ah, ayŏng adơi plơi pla, khăp ing tơlơi mơčưh. Ră ruai anai ih hmư̆ laih, hlâo mơ̆ kiăng ră ruai mơčưh biă kơ tơlơi ră ruai, ih sem biă hmư̆ biă tơlơi video dơ̆ng. và Hoa Kỳ đang xây dựng một mạng lưới liên minh ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để chống lại các mối đe dọa của Trung Quốc tại đó. Hoa Kỳ là nước ủng hộ và cung cấp vũ khí quốc tế quan trọng nhất của Đài Loan, mặc dù không có quan hệ chính thức với hòn đảo này. Trong những năm gần đây, Trung Quốc đã tăng cường gây sức ép quân sự và chính trị để buộc Đài Loan Dân Chủ phải chấp nhận tuyên bố chủ quyền của Bắc Kinh. Và vào tháng 5, Trung Quốc đã tổ chức các cuộc tập trận quanh hòn đảo này sau lễ nhậm chức của tân Tổng thống Lại Thanh Đức, người mà Bắc Kinh gọi là kẻ ly khai. Msĕ anŭn mơ̆ kơ abih bang bruă hơdră ta ƀuh lĕ ñu mơdah ruă ruê lĕ kơčưm pơsua mă, mă mơ̆ng blan 5. Truh anai, ñu nao tơlơi hlơr. Anŭn khăp khăp pap abih bang mĕt wa, mĕt lah čun tơm anŭn tơlơi yit lê, sĭt nik ka mơ̆ ruă ruê ka ƀu abih ôh, lĕ dơ̆ng hlâo abih mông kơmơi, 7 mông, anŭn lah hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah đĭ. Rơkâo khăp pap abih bang mĕt wa, anŭn ƀuôn sang kơsem dlăng, lĕ rơkâo ih bình luận kah pha brơi lu mơnuih, thâo kơ tơlơi Jrai New Free, dah krăp brơi mông. Bơni ƀuôn sang khăp ing sem dlăng.